Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. Махкахой, вай нах, вайга тахана деана долуш долу хаттар а, цхьа дехар цӀийнан яздина вайга, уггаре хьалхарниг хӀун ду аьлча, дин исламехь, шариӀатехь а спорт, цуьнан меттиг. ШолгӀаниг а, иштта иза тахана вай аренца йолуш йолу кегийрхой, молодёжь а, уьш тесна ца битар, родительш белахь, таро йолуш болуш болу нах белахь а, уьш тесна ца битар а, царна цхьа жимма уьш болчу агӀор дӀахьовзар, жимма цу агӀор дӀахьовзар, церан ойла яр цхьа жимма. И дехар цӀийнан. Вай тӀаккха церан ойла яр, уьш тидаме эцар, царна накъосталла дар Ӏалашо хӀунда ю аьлча, тахана вай цхьа къонах а, диканиг а спортом хьалакхиавахь, цунах дика тренер а хилла, дуьнен чохь гӀара а ваьлла, вай хаза къоман байракх, диканиг байракх дӀа а гайтарна, къам цо хьалаайдеш ма дуй тахана, дуьнен чохь лелаш йолу тӀегӀангахь лелаш йолу политик ма ю иза. И дикачу агӀор цо дӀагайтарчий, шен къам цо, иншааллахӀ, хьалаайдеш ду. Цунна цо аьлла долуш долу дош дика дӀа а хӀор ду кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу хенан чохь. Вай пайхамаро боху, Делан салам хуьлда цунна: «Иннамал аӀмалу биннияти». Хьан Ӏамал хьан нийяте хьаьжжина ю боху. Хьайн къам, хьайн могушалла а иштта лакхара хир долуш, шадерг Делан дуьхьа ахь, вольный борьба хуьлийла, кхин йолуш йолу спорт, муьлхха а ахь Ӏамош йолуш йолу спорт а ахь дикачу агӀор дӀайохуьйтий, иншааллахӀ, Дала хьуна цу тӀехь аьтто а бийр бу, кхиамашкахь са воккхур ву хьо, гӀо а хуьлуьйтур ду хьуна, иншааллахӀ. ТӀаккха нахана ахь хьоьгуш долуш долу къа а гур ду хьуна цкъа, хӀинца хьуна оха нахана ца гахь, гур ду хьуна цкъа, ахь къа хьоьгуш хьо собар чекхваьллачарна. Вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь билгалдоккху: «Ал-муъминул къавийю хайрун ва ахьаббу илаллахӀи минал муъминид даӀиф». Ницкъ болуш, гӀора долуш волуш волу муъмин стаг а, и Далла гергахь гӀоле ву хьуна, дукха везаш ву хьуна боху гӀийла волуш волу муъмин стагал а. Иштта вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, кхечу хьадисехь билгалдоккху: «Ӏаллиму авладакум ас-сибахьата ва римаята ва рукубал хайл». Шайн доьзалла нека дан а, сеӀат кхосса а, копьё кхосса а, тӀаккха говр тӀе хаа а Ӏамадойла аша аьлла. Вай цу заман чохь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цу заман чохь а и хилла йолуш йолу спорт, вай тахана йолуш йолу заман чохь а, хьуна мегаш йолуш йолу спорт а, муьлхха а спорта тӀехь а, ахь хаза хьо дика чекхваьлча, Дала мукъалахь а, хьайн къам хьалаайдеш ву хьо, хьо хьалаайвеш ву хьо, хьайн спорт хьалаайеш ву хьо, иштта, иншааллахӀ, дикачу агӀор цӀе а йоккхур ю хьо. Нийят а цӀена хила деза Делан дуьхьа. ШолгӀаниг а, элчано, Делан салам хуьлда цунна, асхьабийн бераш, кегийраш, цу заман чохь хилла долуш кегий бераш, бовдийтуш а, къовса баритуш хуьлуш, куьйгаш латуьйтуш хилла, иштта сеӀат кхуссуш, иштта кхин цу заман чохь йолуш йолу спорт а элчано, Делан салам хуьлда цунна, чӀогӀа рекомендовать йина-кх вайна, магийна-кх цо вайна. И цу тӀехь иза, хӀунда аьлча хьан могушалла а, мостагӀчунна дуьхьал а кечам беш, къахьоьгуш хилла-кх цара. ШолгӀаниг а, божарий хилар совнах, зударшна а магийна иза спорт элчано, Делан салам хуьлда цунна, вадар хуьлийла иза, муьлхха а оцу вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Ӏаиша, цуьнций къовса, водуш къовсавелла хилла-кх, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цхьа оцу цкъа хьалхаваьлла, цхьа оцу Ӏаиша хьалхаяьлла. Иштта зударий белахь, божарий белахь, зударша шайна юкъахь а, шайн спортом заниматься до, шайн дегӀ, куц-кеп ларъеш. Иштта вай вежарша а, иштта вай тахана къам хьалаайдеш, шен къоман байракх хьалаайъеш, дӀатугӀуш, иштта къахьоьгу цара. Цундела вайна хӀун ду аьлча, ахь дина долуш долу сагӀа оцу кегийрхошна спортан тӀехь тахана муьлхха а, и къахьоьгуш бохкуш болу кегийрхойш, церан тахана аша тидаме эцахь, валлахӀи, эрна гӀур ма дац аша делла долуш долу и сагӀа, сагӀа хир ма ду шуна. Муьлхха а дикачу балхана делла долуш долу сагӀа, мин баби бирри, дикачу хӀуманна тӀе дахийтина долуш долу сагӀа, аша кхин болуш болу дика болх дин исламехь, кхин болуш болу дика болх бара санна, иштта дика мел хир бу шуна, цуьнан сагӀа хир ду шуна аша царна делларг. ТӀаккха кхин а хӀунда хир ду аьлча, тахана гой шуна, вай оцу кегийрхой вай тидамехь уьш ца эцахь, эцу наркоманаш, эцу меттехь арахь наркотикаш юхкуш, цхьана хӀуманна шайна а, нахана пайде а боцуш, И цхьаъ хьалакхиъна волуш волу доьзалехь, и дерг, и доьзал парализоваться до я, оцу и харц хьалакхиъна волуш, и наркоман, и цхьа кӀант бахьана долуш, и цхьа доьзалхо бахьана долуша, я галъяьлла йолуш цхьа йоӀ бахьана долуша, и берг доьзала нахана хьалха хьалтахь юьхь йоцуш дӀалела. ТӀаккха цаьрга зуда а ца йогӀуьйту, церан зуда хьа а ца ялайо, вай уьш наркоманаш бу бохуш. Цундела вайн оьшуш дерг вай здоровый, хаза образ жизни дика хила еза вай дахар, хаза могуш хилийта деза вай, иншааллахӀ. Могушалла ларъеш хила еза кегийрхоша, массара а шаьш долу долчохь а, Ӏилма Ӏамор а, спортан тӀехь массо а агӀор шайн еса хан юьтур яц царна. АллахӀ Дала кхиамашкахь сабохуьйла вай кегийрхой. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.